じいちゃん。はい、G トラです。ボックスを利用して椅子にすることで積載物を減らそうと思ったんですが、やっぱりバラしたり組んだりするのが手間なんです。なのでちょっと再検討しました。Close my eyes, hold on to something I know I'll survive. With my tattered sails finally real, you won't ever let me lose my grip.